sa pwin de pres ki mo pe fer apre ki biro politik du MSM finn zwenn. Zot tou kone, zot swiv laktialite, e donk nou finn apel enn biro politik irzan pou pas an revi lasitiasion e nou fer enn konsta de bann evennman, sirtou de bann deklarasion ki finn ena de par e dot. Me mo ti a kontan redir enn kiksoz. Toudabor, le renvoi du Parlement. Alor ki nou fek ena enn long vakans, alor ki lepep ti pe atann ki kan parlman rantre, e gouvernman sertennman asim so responsabilite pou vinn delavan, pou trouv bann solision a bann problem ki lepei e lepep pe fer fas. E de lot kote, ki kouma lopozision ti dir, kan mo dir lopozision, se MSM, MMM, nou ti dir, nou pou dan parlman, nou pou defann lintere lepep, nou pou kontigne expoz bann skandal, e nou pou zwe nou rol kom chien de gard. Vwala ki toudenkou, ranvway le parlman ankor pou preske enn dire d'enn mwa, le 13 ki pou donk resieze. Fransman, mo konsider sa se enn veritab skandal. Enn skandal dotan plis, kouma mo dir, lepei e lepep pe fer fas a bann gran difikilte. Mintnan, mo trouv osi, kamarad Paul Bérenger, yer, inn koze dan biro politik, apre biro politik, inn fer enn deklarasion. Mo ti a kontan dir enn kiksoz lor lareform elektoral. Pou nou, lareform elektoral, li inportan. Dayer, nou finn diskit li o nivo di remake. Nou finn al dan le detay, nou finn ariv a enn konsansis. E nou ti deza dir ki nou pe soumet, nou ti pe al soumet, donk, enn dokiman komin pou montre nou pozision. E donk, kouma mo dir, le MSM, nou akord enn gran inportans a lareform elektoral. Me ena ankor bann lezot priorite pou lepei. Kouma mo dir, ena bann problem ki lepei pe fer fas. Mo pa pou al dan bann detay. Mo krwar tou dimoun kone sa bann problem la. Bann problem ki nonb fwa nou'nn evoke dan bann konferans de pres e atraver nou pozision, bann kestion dan parlman. Navin Ramgoolam, li, li pe fini nou pei. E lepep pe kontigne soufer. Nou, nou le enn reform elektoral ki pou konsolid lademokrasi. Par kont, mo kone ki Navin Ramgoolam, li pe servi lareform elektoral pou de bezwin pirman politik. Ofet, li pe servi lareform elektoral pou sey sov so lapo. E, bon, mo aprann osi ki kapav ena bann lezot propozision de reform. Bon, Mo pa kone, parski omwin reform elektoral, inn ena enn white paper. Inn sirkile, nou pran konesans, kouma mo dir, nou, o nivo REMAKE, nou ti diskit li, nou pran pozision. E nou gete si pou ena bann lezot propozision de reform. Mais quand il s'agit du REMAKE maintenant, mo refer rapel ki se a linisiativ de Paul Bérenger ki ti get Sir Anerood Jugnauth, ki ti fer apel a li, alor ki li ti ankor prezidan de la Repiblik, e ki li'nn demisione, apre ki Paul Bérenger ti zwenn li, inn diskite, inn koz ar li, inn desann dan larenn politik pou fer le REMAKE. E depi ki le REMAKE inn fer, ziska se zour, mwa, nou konstate ki ofe le REMAKE, li pa finn zis seki Paul Bérenger, Sir Anerood Jugnauth, MMM, MSM inn fer. Pou konstate ki li sirtou le vœu de la population. E mo trouv, depi ki le REMAKE inn fer ziska se zour, mo trouv enn adezion masif des militants du MMM et du MSM dans le REMAKE. Parski e bann militan, e lapopilasion, enn mazorite de lapopilasion trouv le REMAKE kom lalternans e mo bizin dir lalians ki pou al sov lepei. Sirtou ki avek tou seki Navin Ramgoolam pe fer sa pei. E dan le REMAKE, antouka nou, Sir Anerood Jugnauth, zot kone, mwa, nou parol a bann militan, nou donn nou parol a bann Morisien. Kouma mo dir, nou fidel, nou sinser a nou parol ki nou done. Nou pe amenn enn konba, nou pe amenn enn lalit, dapre nou bann konviksion. E mo kapav asir lapopilasion ki nou pou kontigne amenn sa lalit la dapre bann konviksion ki le MSM ena. Nou napa pou rekile devan ninport ki batay ki pou ena pli divan. E mo tenir dayer a salie tou bann militan MSM, MMM ki finn soutenir le REMAKE. En ce qui concerne le 1er mai, mo trouv ki le biro politik du MMM yer finn pran ladesizion ki zot komite santral pou zwenn samdi e zot pou desid, donk, si pou al delavan oubien si pa pou al delavan avek enn meeting du 1er mai konzwin. Donk, nou, o nivo di biro politik, nou'nn fixe enn biro politik pou samdi apremidi. Evidaman, nou pou analiz ladesizion ki pran par le komite santral, e biensir, nou ava pran desizion ki bizin. Vwala seki mo ti ena pou dir, e si, biensir, kom dabitid, si ena bann kestion, mo pas zot laparol.